boi na decapitio ei wraig. Harri'r Wythfed, di hwnna'r Lembo. Idiot! Pwy ti'n alw'n idiot? Chdi de! O dyna ma ddeud! Harry V-E-E! Rhif Rhufeinig ydy V-E-E, Guto. V ydy 5 ac E ydy 1. Felly mae o'n edrach fatha V, ond 8 ydy o mewn gwirionedd. Ond dim Romans yda ni ac miss. Naci, ond... Dwi'n dallt hynny, ond pam na chawn ni mwy am hanes Cymru, ta miss? Be? O, pam da ni'n dysgu am frenin o Loegr a dim am... O, fi fyddwch chi, Gwenan, maes o law. O, rwan dwi'n feddwl, miss. Dechrau efo Cymru a wedyn y byd. Sa fo'n neud lot mwy o sens bysa, miss. Dysgu pwy da ni gynta. A dwi'n cael digon o drafferth efo maths fel mae, heb newid y rhifau'n Roman. Ond Rhufeiniwr ddaru roi cychwyn go iawn i Gymru. Be? Macsen Wledig oedd ei enw fo. What? Am enw cŵl. Pam ddoth o i Gymru ta, miss? Wel... Dath Macsen Wledig breuddwyd yn 383, pan gafodd napan un prynhawn un hynod coeliwch ni. Fe ddaeth ei filwyr ato i warchod rhag y gwres, gan osod ein tariannau'n ofalus mewn un rhes. Ac yno fe freuddwydiodd am afon bryn a choed, a rheini yn ei arwain at y forwyn hardd erioed. Roedd hanes iddo'i daro ei fod yn glaf o serch, a fe anfonodd filwyr i chwilio am y ferch. Ac er mai dim ond breuddwyd a gafodd Macsen wir, fe yrrodd fyddin gyfan i groesi môr a thir. Ac wedi croesi'r moroedd ac wedi amser maith, cyrhaeddodd y Rhufeinwyr o'r diwedd yn eu taith. Woo! Haia, Del. Pan da ni'n siarad Roman byth ta, miss? Be ti'n feddwl, Guto? Wel, os gafon ni'n concro gyn y Romans, pam da ni'n siarad fatha nhw ta? O, mi yda ni, Gwenan. Be? Fatha be? Ffenast, llyfr, braich, lleidr, dolur. Geiriau Cymraeg di reina. Fferm, pont, dant, melin. Geiriau Lladin oeddan nhw gynta. Ia, i gyd yn eiriau Cymraeg erbyn hyn. Ond Saesneg mae rhai fwy o bobl siarad erbyn hyn, de, miss. Ia, Guto. Pam? Stori hir iawn, Gwenan. O dudwch chi ta, miss? Be, rwan hyn? Ia! Mae 'na rai sy'n deud fod Cymru wedi threchu Milmeri nôl yn 1282, ac mae rhai yn dal i ddadla byth ers hynny mai dyna ddiwedd Gwalia mwy neu lai. Paid sbio dros ysgwydd, trwyn ar y maen, paid coelio'r un celwydd. Symud mlaen, symud mlaen, symud mlaen, symud mlaen. And from henceforth, no person or persons that use the Welsh language shall have or enjoy any office or fees. A ddaeth y 1536 i'n clymu'n dynach, ac i grogi'r iaith Gymraeg yn llwyr i'r llawn. A chyn hir fe ddaeth yr Alban ac Iwerddon, a'n hyn o'i gyd anfon Prydain fawr. Paid sbio dros ysgwydd, trwyn ar y maen, paid coelio'r un celwydd. Symud mlaen, symud mlaen, symud mlaen, symud mlaen. The Welsh language is a vast drawback to Wales. It is a barrier to the moral progress and commercial prosperity of the people. It is not easy to overestimate its evil effects. Pan mae trigwr doeth yn cario'i llyfrau gweision, speaking Welsh just now? No, miss. Yes, she did! I heard her! Come here, girl. You will wear this around your neck for the rest of the day as punishment. And shame on you. Miss, oedd hynna'n digwydd go iawn? Oedd, Gwenan. O Fôn i Fynwy. Dwyt ti'n cofio Macsen? Does neb yn ei nabod o. Mae 1,600 o flynyddoedd yn amser i